Klokkenluider. 1, 3, 4, 5, 6, 7. Klokkenluider. Bim bam beiren, de kippen leggen eieren. Dat we takip chintori. Baka. Kom je zocht toe. Volgens mij begin Jonah live DC. Jullie zullen het verder delen even wanneer. Ik ben niet zo'n ster in zingen, maar de woorden zijn belangrijk. Want zingen ze altijd mijn lobby. De man zingen zo taki porneng, porneng nobung. Porneng, porneng nobung. Porneng, porneng nobung. Libisuma porneng nobung. Akoro porneng, porneng nobung. Porneng, porneng nobung. Porneng, porneng nobung. Libisuma porneng nobung. Usap saya mi singi disi. Dan mo lachen uit. Zijde. Alle dingen in de wereld bestaan uit twee. You abi libisma nanga yeye. Dana trobi if na wan kabra, wan kromanti, wan jebri, wan apuku, wan duma kama. In a winti bribi you abi tusani. Het menselijke en het geestelijke. Porneng, porneng nobung. Porneng, porneng nobung. Porneng, porneng nobung. Libisuma porneng nobung. Namotegu baka. In alibia bitusani. Alibisma denki. Nanga awinti denki. Alibisma praxeri en het geestelijke. Dat wil zeggen, de scheiding tussen mens en geest houdt ons als mens in een bepaalde druk, in een bepaalde onwetendheid. Daarom ik wil loon to dat motego fuseide. Waf den bigi porning, sang uleri in awinti geloof. Ego Abraham bekend sani sadema ekari kromanti. Kom tek positie. Kotokoi boy yo trochi. Kromanti. Zeiden we me beginnen a kromanti. Omdat hij julek libisma op een bepaalde agressie. En door a agressie sa i abi. So leesi. Dan we ji apisi nomo takina. Kromanti. Na wan de bigi winti. Sa e kisporning. Vooral uit apisi voor libisma, dat kromanti na wan de ning, sa altijd ekisi pori. Dat wat aki, amalis inom kletsere. Amanja kromanti man, no haar oru zomaar pa mandere. Amalis netak furu, amana kromanti man, amana kantasi man, amana siki man, dat na wan de porning. Oké. Dat je op een tra porning baka, even een manengre ek gedraagelijk kwa umasma. Dan a wap de bigi porne baka. Dan a aisa emek amang lopmang. Dan a apuku emek amang lobimang. Oké, dat na waf ding. Dan mo jona trawan baka. Wafu de bigi porning. Het moment waar umasma e gedraging. Meestal ik wan boy. Dan je bigi kis wan bigi porning. Tak na duma kama. Of na apuku emek adame edu leki wan boy. U verstaan? Dat wan taki winti porning. Toch? Libisma porning. Als scheiden voor mens en geest. Weet men meestal niet. Zolang je gedrag je wan fasi sanobung. Terwijl solis na je eigen gewoonte. Dan wat denk je dat men meestal gebruikt? Als dekmantel. Fuji winti porning. En teoji winti porning, dan is dat eigenlijk als een soort excuses naar jou toe. Tak liba boy, anoma yepi, na akabra e duso. Lek manengre, teu krasi of umasma, ilobi soy soy,
Toch? I loopt umasma. Da solisi dan de maotaki na ala mangsa educatie of umasma sa lobby educatie de loopt seks. Da de motak mesa na ingi. Na ingi krasi. Ingi lobby seks. Oké. Dat na de bigi porning. Sa we kisi. Te you know ma abi wa relatie. Je hebt relatieproblemen. En je let niet op je eigen mentaliteit en je karakter. Je denken tegenover je partner of tegenover een ander. Omdat je eigenlijk met het idee rondloopt dat je perfect leeft. Maar in het werkelijkheid leef je anders. De aporne sa ook meestal door je winti porning. Dat na oma winti mek anoma tanangamang. Dat in paina puku, in baiwan blakabiri, in baiwan wa futketija apuku. Dat is like een relatie ogobun. Kom bige barunu. Mitak lek van de jamo taken baka usap mi slogan. Mino kweki nga oma, mino kweka nga opa, mino sap tak romanti. Maar mi abi inzicht. En inzicht nanga sabi na basi fu ala obia da motegu zeide. Vaak genoeg zie je bepaalde dingen gebeuren binnen ons winti geloof waar men geen eenheid kan vormen en door bepaalde gedragingen die we eigenlijk naar elkaar toe vertonen dan tegenop vinden we oplossingen meestal udiolop die winti porne. We moeten mitori de mensen die mij kennen. Mijn familieleden die mij kennen, ik weet niet als ik ook nog families heb. Als het om vrouwen gaat. Usaptaki, mi lop u masma. Gevaarlijk. Dem tak gevaarlijk. Betreu manengre. Abi feyanti nanga mi. Umasma no ap mi feyanti omdat mi lop umasma. Dan anego speciaal taki omdat mi lop umasma. Dan omdat mi ap wa ingi. Dat mi lop umasma. Wel, ik ga jullie één ding zeggen. Als je mannelijk hebt, je hebt die mannelijkheid in jou. En je kan het stukje verstaan tussen man en vrouw. Dan kan je doen wat je wil. Je tang lobby umasma. Dat de mekaar de bikkel dat die de mocho pa. Lobby umasma naf de tak yuna wa mocho pa. Je verstaan. Eigenlijk mina laatste was aan mustaka sandati. Begrijp je? If no de wasma shimi tapa uku na wa umasma etaki. Dat ik denk dat je kon also dat je kon die klachten taki mishi flow na wa vrouw. Isap sa do taki. Of wins na mi ma igo na klachten tak u denk abe stop. Nee. Mi ap umasma lek city. Ano ala umasma sa you lobby dat wat tak im gonanga dena bedi. Je verstaan? Dat ino kan go ji eigenlijk altijd tak na winti make you lobby umasma. Na lekwa manengre bijvoorbeeld sang abi behoefte in wa man, niet beledigend, a behoefte in wa man, dat je tak altijd zo lezen taki na a aisa of na dumankama of na a puku e meki a man e abi relatie na a man. Het is soms niet zo. Weet je waarom? Je hebt mensen in een postuur van een man, maar ayeye sa echare de mataki abistin fu manenge ma in praxeri na uma. Dat you know mango koso asma pe mi be tak bepaalde sa omdat me wan sordes mataki gado mek libisma ma ala libisma chenchi. Solis in abere apchi e drai. Solis in abere a boy otroa uma. Solis in abere a uma otroa man. Ik had het ook gezegd, wat jaar temi be abi wa manja zo, sang geboren voor man. Hij lijkt op een man, maar een man absent voor maningre. Je verstaan? Zo lees omdat na gado e creëer. Alasan zou je doen na almighty creation. Je verstaan? Dat teso wa sanipsa, dat no wa taki zo lees amano ma gona wa umasma. Zo lees ano man gona wa umasma, omdat ama jersman, maar ama presiva man, no delek man. Dan zou je doen meestal te u bepaalde gedragingen en bepaalde mentaliteiten ook te verunu dat u loopt je een bepaalde wintiporning. Het is niet waar. If you abi kleptomani, you abi waka siki, you abi wa mocho libi in you, leki man, lek uma,
If you feel it taki bijvoorbeeld, you wani sowieso, you know, abi genoeg awamang, dat you no kan go lei, altijd tak na winti e make you do bepaalde sani. Na winti e make i waka wan bepaalde waka. Alas masa sap mi sap tak flow lop umasma. Mino ma yepi. Wins wo kot mi e de puru. Wins wo lei. Wins mo play weer wa japona camouflage. Ik hou van vrouwen. Precies zo heb je ook mannen die op mannen vallen. Vrouwen die op vrouwen vallen. Maar te u abi wamba yabi umasma. Sang yeshi openlijk taki. A defu uma, a jers uma, ma anoma defu uma, anoma dusan fu uma. Omdat die de man taki in het Nederlands. Je voelt die mannelijke hormonen. Begrijp je? Dat wat taki zoals maar a moeilijk voor draai. If bijvoorbeeld a confuso. Maar je hebt trasma, na kleptomanie de abi. Je hebt bepaalde sma, ze hebben het gewoon in hun. Je hebt bepaalde sma, na so den prululutang. Dat wins i bijvoorbeeld, iji asma wan bulibi. Wins bijvoorbeeld, iji so wan man wan bulibi. Maar op de man taki ontevredenheid voor dat je nog op genoeg in. Want ik denk dat ik ook zo was. Begrijp je? Niemand moet me komen zeggen van me kon je naar media, maar leed ik nooit mino waka, mino lopen uit. Nee, mino koppelei Judas. Maar je hebt mannen die het nooit hebben gedaan. Je hebt vrouwen die ook niet uitlopen voor hun mannen. En je hebt mannen die ook niet uitlopen voor hun vrouwen. Maar je hebt mannen die ertussen zijn. Dat wil zeggen, je bent zoals je bent. Ook al ga je zeggen, het is niet goed. Het is een implant die in jou leeft. Ik heb het gezien bij mijn opa. Mi bij sap mi opa pakoling. Alama sabi. Mi opa bijna 100 ching. Mi no mit no wan brada nga sap mi opa. Mi na man so lang mi bij luku mi opa na me tak boy. Mange es do yere opa te mi taki. Ino ma su kwam ching for yoge jiminam. Da opa bijna 80. Dus dat opa na umasma. Hey luku. Dat wan taki so wansma. Ino ma drying. Inoma draaiing. Ik kan vergelijken dit soort man die is lekker David denki. Ze schrijft in de Bijbel. Je verstaan? Maar if you abi een bepaalde sikkie in you. Dat je ook niet genoeg hebt aan een bepaalde seks. Vooral apisa de kar seks. Dan, if you familie ja, mi lop umasma. Dan een man om kontijn met ik na apuku emek mi lop umasma. Niemand moet me komen zeggen dat ik na oma ingi mi lop umasma. Van mensen uit vanaf mijn geboorte, somide. Ik hou van vrouwen. Mino ma chenchi. Omdat die lopwa umasma anosondu. Lobby anosondu. Maar adena sayu lobby. Dat wins bijvoorbeeld om you. Modulek mino lop umasma na lei mo lei. Tide of Tamara, lek van you op je karakter dat je lobby manning je valt op mannen. Dat wins mo proberen voor chari go aan travasi na lemo lei. Dat is jouw zienswijze, dat is jouw systeem van leven. Maar wat we niet moeten doen, in de meeste gevallen, u loopt je op je porning. Misapwan presi. Te zogenaamd winti barkong, dat winti e beledig. Sma, omdat a winti no aba dekati, a zogenaamde assi, no aba dekati fukari yuwa anchua. A zogenaamde dumang, anabi den ballen, fukari you bijvoorbeeld, wan beledig you, na a kriai. Da asma oplei kar winti, dat ta objama zogenaamd okar winti, da okari zwerver. Te asma obiama barko winti barkong, da obiama zogenaamd, a zogenaamd de bonumang, anoma beledig you, da kotak awantak wan bepaalde negatief sanko in je richting, da oplei kar winti. Da takar winti, da winti barkong, na ede, da zogenaamd taki, feisi mi konja tide, mino be wan teigunu, maar mana te wakaje vrouw, a winti san bar kontide. De pchi chofi boy dape. De piki zwerver boy. A meji de nyang. A winti bar kon. Isa puseide. Na fake, na lee, na misleidend. Omdat je de ballen niet hebt als een man. Dan wat denk je dat je gaat doen? Dan ga je winti zogenaamd naar voren schuiven om iemand een hond te roepen.
Je gaat 20 naar voren schuiven omdat je zo graag wil vechten met de persoon. Je gaat 20 naar voren schuiven omdat je de persoon wil beledigen. Je gaat roddelen naar de persoon, maar dan am deselijk na chromantie view beledigen. Am deselijk na a ingi voor you beledigen. Omdat je de ballen niet hebt als mens, als ik, om je gewoon te zeggen dit is groen. Je hebt de ballen niet. Je hebt de durf niet, dan ga je 20 schuiven naar voren om mensen te beledigen. Ja, bisma, sa e waka in een Libi en doordien bepaalde sani de handelingen die we plegen naar een andere toe, gebruiken ze 20. En wat denk je dat gaat gebeuren? Teju ele, die wasma, lek you srefi, as son doet dat no bigi. Maar tegen gebruik 20. Ele, die wan trouwen en asma viering, je fassie, is dat wel zwaarwichtig. Isabu zei de? If je kost flow, ano erg. Maar if je kost ayeye, sa flow abi, sa ano bai. En je fassie you beledig me. Of je fassie me beledig you. Je fassie. Dat a winti o sorry bijvoorbeeld taki. Asan say do dape ane pak. Mojo wap chintori. Een aantal maanden geleden was er een probleem. Hier ergens hebben mensen me geroepen. Na walanti pos. Walanti pos. Sma be karmikong. Want wan man wa yo an taklusil be de tapwan sma erigeri. Dan desma bel mi mama 12 euro da mi go nanga mi boy. Go luku asan seriger dape. Amang e fal alasma an. Da motego wan tori fa winti tang. Fa yeye tang. Dan dimi go do a ritueel. Fuka safu atakru yeye sa erigeri sa wan kap ala desma kiri. Sa wan juk ala desma nanga nefi. Da de bel mi. Da mi go dape fugo saf atori dati. Pe atakru sil sa beb kontap a boy. Broko fu fet nanga mi ook toe. I verstaan? A lasse strefi fu hori stand nanga mi. Dat na laatste stand sa bem do. Maar mi no teken kwalijk. Omdat hij even na één strefi anobo doing. Dat tijdens mi de bezig. Dat want toesma wakap sa de shia geval. Dat in het geheim. Dat de barwa sani. Boon safri. Commit asma sa aye ben denen tapu. Mensen ongelooflijk. Usap taka loon valde aan. A loon valde aan. Taki suma we kosi. Suma we taki ya. U denk je map chimboy? Dat wil zeggen. Die dit doe asani. Mino yere. Maar je san de inasma yere. Dat een bonkwa belediging. Kona asma san berigeri. Dat alone valt de vreemde sma aan. Het is iets van vorig jaar, denk ik. Of ja, vorig jaar. In december, denk ik. Ushiva asande? Dat want taki, you kosi asma. Asma no yere, maar aye sande tap asma yere tapa momenti dati. Dat was het weer een ander. Iedereen weet het. De sabatori dat mi no kar so schoolpost mi bengo yep desma naga sandati. Alama sabi. Dat sami wan sorry taki. Te was ma e acteur winti. Nanga te was ma de echt nanga wan bepaalde yeye. Yo merk op. Daarom te was ma bar winti. Da awan kostuum ma. Te was ma drink sopi. Awan kostuum pa. Te was ma de gebruik in drugs of adu bepaalde sani. Inom go le tak na winti en mek you nyang. Inom go le tak na a apuku. Bijvoorbeeld, je drinkt biri. Inom gole tak na a cabra. Bijvoorbeeld, je drinkt sopi. Nee, waar is je eigen verstand? Om te gaan evalueren, om het op een dek op een weegschaal. Maar, ik weet dat als ik alcohol ga gebruiken, dat ik kan tjafernileko in mijn maag. Of in mijn sting. Waar is je bewustzijn gewoon als mens? Waar ga je daar? Hoe ga je om daarmee? Bijvoorbeeld als men steeds het woord gaat gebruiken dat ki temiwa op mi hoererij libi, dan mole bijvoorbeeld dat ki na oma Aisa me dusowa sani. Na oma Apuku me dusowa sani. Dan wat denk je dat later gaat gebeuren?
A wet man sane bribi in apuku nanga Aisa. A wet man sane bribi in bijvoorbeeld Kromanti. Ano sapsana de sanati. Da lek fa a bakra e smoko e koop. A trabo volke soms e nyame drugs e drinken sopi. Uan temi tak na oma apuku. Uan temi tak na Aisa e mek asma gebruik drugs. Das mano sam niet in sanawa Aisa. Dus tewe di winti porning sap sawe taki. Sap sawe taki. Jouw eigen denken. Jouw eigen systeem. Denken aan winti. Toch? Als mens. Ino moet go moksi, je gewoonte, na apis voor winti ala lesi. Jullie moeten stoppen ermee. Even apuku bijvoorbeeld. Was ma abi waka waka siki ineng. Ik kan ja apuku 100 blakabiri. Even was ma bijvoorbeeld no de vruchtbaar. As ma no ma mekip ching. I kan go drink omen oso dresi awani. If a data gado make you na grond tapu, you kon na grond tapu. Maar you no konf make it ching, you can drink 100 oso dresi. You can drink 100 muru dresi. You know make it, omdat abe skrifik batak, you know ma make it ching. Of abe skrifik tak na tup chino moyo ap ina libi. Dan te you abi de handelinga dati, da inom go lei tak na winti, tak apuku estrafu op dat esani. Winti ne strafusma. Isap sa estrafusma, u denki. Isapu zeide, bijvoorbeeld als aan voet trefu. If you abi respecti, voor a pisi van mens en geest, you saptaki if you drink wet sopi, you agressief. Dat smabe fenejik batak inom drink wet sopi. En je weet dat a wet sopi omeki agressief. En je gaat door ermee. Iwan temi tak na apuku estrafju. If you sap bijvoorbeeld taki, a yesa echayu als mens, you no mag nya pepre. If you nya pepre smeri, wij kan smering, je kies kotberi, je kies diarree. Maar omdat you lek libis ma lop nya pepre, dat sa yo do. Dat you no spang tap a moment dat omdat you los tap pepre. Den om kote mi tak na ingi e straf you. Omdat if you sting, ne go na een bepaalde sani. Dan wat moet je doen? Dan moet je als eerste respect voor jezelf hebben. Voordat je het stukje, als je geen respect voor je geestelijk, voor je eigen lichaam hebt. You know abi sheng die je eigen sting. You know abi normen en waarden voor je eigen sting. Fayo abi normen en waarden die ayeye sa echayu. Uno leji winti. Uno wakalei di winti. Fos udarom ek te wasma okonami. De sabi. If you no bigi wrokot op je mentaliteit, je karakter, je denki, moet je niet bij mij komen. Weet je waarom? If you no abi respect, taki, dis na je normen en waarden en je principe als je hulpzoekende bent, moet je niet bij mij komen. Als je ongegeneerd bent, je weet het stukje niet van mens en geest, je hebt een bepaalde karakter, vooral arrogantie. Hoogmoedigheid moet je niet bij mij komen. Usi van mi meka life is de na een pretty trui. Mi trui pretty maar mi atino pretty. Mi crossi blakka maar mi atino blakka. Als ik iets moet zeggen naar jou toe, mag je zijn wie je wil. If mi takenk ba mi fout, met tak gewoon tak mi fout. Het laat je groeien. Dus het moment zou een bepaalde probleem. Toch? Tak relatie sa negobung of je agressief. Want allemaal sap tak mi dat na sorede. Maar a sorede voor mij ook to abi want te maken na bari. Flow laat dat ding. Dan ga ik het moeten laten. Omdat die kunus refi e yere begi. Kunus refi e yere begi. Maar a ene sesan san e yere begi makkelijk na bakru. En daarom mek je im sap apisi voor mens en geest. Je sap een bepaalde karakter voor mens en geest. Bijvoorbeeld teushi bepaalde ching. Lobby waka waka. Dat in een binnenland, misschien aan mijn pafamiri. Te wampchi abi kleptomani e ganda. Dat sades ma edu meestal. Dat de pirso wampchi ede. Taki da okisi sheng. Da anogamang. Wel de umas ma se pirde ede no. Want pirede kon de in, het pas echt, is echt mooi bij bepaalde vrouwen. Dat ze hun vlechten wegknippen en ze, ja, ik verstaan. Dat is epsa na asma. Dat is wat sheye jasma. Zo lees je nou een vloek. Zo lees je nou een sansa bij gebeur. Zo lees je im go suku asan moro dipi.
Je moeder was zo. Je oma was zo. Je groottante was zo. Isap same taki. Dat u nom go suku ala lazy taki. A waka waka libi. Deze bijvoorbeeld taki lek van de ja. Met taki openlijk. Lek van de ja 6 mi de milop umasma. Het komt niet uit een vreemde. Meisje na mi opa. Meisje na de biggie om of me. Meisje na ding. Dat wat taki je shitaki na wansan zij stromen in abrudu. Godoro. Ma alamala mishi libanga vrouwin oso. Wan man sane libanga vrouwin oso. Mij lop umasma. Wel 6 mi de. Lekip chimboy mi geboren. Mi kom met mi opa nanga mi oma. Mayet koling. Mayet Rome. Mi kom met mi opa pakole nanga mi opa. Fadu kotak mi opa bijna 1000 ching. Ika ab 1000 ching na doro. Maar jum abi principe of pay you etang. En dat na a fout zou we meki. De nom go leitak na apuku. Want if you abi apuku jou ap verstang. Winti na konsani. Winti na wijsheid. Winti ano babau. Winti ano dong. Winti na koni. Wijsheid. Dat is wat jullie moeten leren. Dus te uwa abu bepaalde waka waka libi wa bepaalde san edu. Uno leji winti. Want te you leji winti. A pornen dati aka kosti you dede. Aka kosti you heel libi langa. U verstang? Dus porneng nobung. Libi suma, porneng nobung. Ik hoop dat ik u leer was aan hieruit. Ik groet tot de volgende keer.